Hingke faidi vibe song sing tabuk sini sikla rok hanyo bekar rung tongmayo sing tabuk thaichuk kaiyui sing busuk rang ajiman abni ti kisa process ang nongno kisa sawano mo thaichuk wngkha amra boli mo thaichuk chikon no thaio ang tabuk o jaga sar rwnai tamtamo sar hingkhai o jaga urea rwnai iko joto siri kaisa bikha guriui o yang kisa halap ni bagui ang ayang rimaliya hingkhai kuai bo tongo o kuai bo gurijaktui hingkhe kuai bo hamui fainai sar aro urea tongnai sp tongnai potash tongnai kisa mix wngsi naito sing tabuk sar mix khai rikhaino belai khaino chara bo aibe kolomoi phaio watui jora hingkhe tebo blai rotomoi phaio guys norok jodi no chajakhai ani video no jodi no hamjakhai like tei share khainani ta pokdi guys ang tabuk urea sari tongo no nugui tongkha na bisi kwbang rikha wngya do hingkhai mo thaichukni ekhola hachal khlaiui bithi rena nango jodi no o gana o jodi no o bithi nung o gana o rikhai urea rikhai o buphang mo dati no thwi thangnai 100 nungthango ta hingkhe tebo nongno phunuknai mo khai kisa kepek wngui thangkha mo khai mix aro sp bo tongo potash bo tongo thaichuk hingkhe belai kheno hamui phaikha nugui tongkha na.